athar nam lang pik ke re aro tumpen chirok toga mai ke padopon lason si ke damtang chiti ni phain ko ranar kep arni apar diupani hawaralong athagar nam lang pi rong asara mai aro tumpen chirok toga mai paman pon lapen laso mai along alang li tumpen kaning ji pon atengke ong dung rong asara tum ka chiklem lang ji asai du bonta koson pensi mithang asai chiklem pami thek jima aphan si pini than ko lapen hawa rong rup ko puson si kachirai kom thek jima lapen ko puson si radmi kar ki pang ri kom thek jima puhai hui si pini than chimum ko lapen rong rup arlo jontu chapang reng atum ko puson si chirin chibi nang jima lapen mithang hawar arlo ang bong kedo anason puson pensi chirai kom pon pami thek jima si pinia maya long chithan ko lapen kidam tanga pora hutke rong asar amai pen ke parai pon deu pani aroelong ka henuda ka sai pen ogri long lepu alam pini le thot sitami pangdak pon le thot lo kaprega khaya tuma phan ke langroi ok kiri abar sai pipon pelo lapen mithanga khai sitami ka henudak abai do ason pen ke langroi ok rilong lepu si rong asar amaya hin pen phirangkia thengno pen klarda kalam ninjipon lapen bangso mai along KRA Central Committee atun penta chitong dun si bidi sore cepat coikan lapen ong dung arong asara tum chitong ponsi chingwai chingsai amai misen pen padopon News Desk Report Public TV Karbianno rong asara mai pen ka chingrum pon alam thi libi tuma phan thini phan likha pero lo nasi ini ni pun citi tarik ko na kep ni tum athak anam nang ti hawara long arome negi dukdon along nang litum reporter abitung dum dana kitong dun thegapot nang litum ana churu pajir lo ni tum rasa hoipet nasi ni tum tini ladak arome along ni litum terok to ome along ni tum cingki cethan pon ke ni litum la rong koira ho ni tumla arlog si mate hawar si ni tumla athak anam lang pialong la si ni tum rong ru ke klar la pente ni tumla share ko te doan ni tumla pu pc ke claim ke dam nei ma pilingkan siang bong alam ke puthar ni tumla tingla tu sa kulo la si ni tum kenangan asayang de ni tum deng konsi ni tum kacira alam ke si hini en pono la si labangso kacerai ang deng nilitum nisen asai pe nilitum deng ponpo pisi nilitum la kitong sar sera ko te tum anta nilitum ridak pisi nilitum asai klempon mane nilitum klempon lasi lahalo nilitum karbi rong sar nilitum hakku pen stame nilitum ta je karbi arong aru lote isi asar alar dokok lasi isi asar alar pulote mikar mithu dokok lasi mikar mithu pulote ni tunta kacilang po nang kenang sop ni tunta kacithan po ning kenang sop la penke rong kimisen bu kimisen mate ili tun kisung ke boy ka dugawe la pen hemri kabuchi la sonturita ni tun ansu se akimi ke paprang ko ni pan mate ke chogye pan se ni tunta tingki cithan po la lasi hemri katukin kabuchi mate kenang sor holu same pini jontu jonwa sitame ke pangre ponang mate kacirin nanggi lahaya sai sitame ni tumbeng pono pini kenanga lapente ni tuma hawara long la arnam lang pi aroi kilidung along sitame ni tum aprang ason thak ge ni tum sanbur kita lapen kepacini mek lapente la so sai la langroi along okiri misin pen bom pen mate ko pini pen bi ke do hormu pen kiri pulote minitum ako mi do rong asar hoi pen tingwai ponsusi aprang an so se parsikchet mate abidi ke mi niltum en ponsi kaduga we rat det la pente rong asar kaduga we kibi kiben tingwai sarsi isi arison en ponpo so ting si niltum la langroi aphan same niltum akimi sen akang thirje mate okhan ke padoje phanunitum klempon po busin tun pini laso a mailong cerai pon